Azul d aḥmayan. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, bɣiɣ ad nehḍer ɣef yiwet lḥaǧa, cbi Rebbi, d lḥaǧa ahat, ur ẓriɣ ma tettekk-d di l'éducation imawlan, neɣ d nekkni kan ara ifiqen. Nekkni ara ifiqen i ccɣel-agi. Acu bɣiɣ ad d-hedreɣ? Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef wayla n medden, ur ẓriɣ ma par curiosité i nettnadi ad nissin ayla n medden, neɣ par traîtrise, amek i s-qqaren? Ccɣel, neɣ on devient des traîtres. C'est-à-dire, ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-sfehmeɣ, par exemple, tameslayt-nneɣ ur tt-nɛuzz ara, ur tt-neḥriz ara, nḥerrez timeslayin n medden, ama d taṛumit, ama d taɛerbubt. Bon, taṛumit, wellah ma tuqeɛ-iyi-d, l'anglais, wellah ma tuqeɛ-iyi-d, axaṭer c'est des langues quand même du savoir. Mais taɛerbubt-agi, ad tɛuzzeḍ, yettawin ar wesyax, ad trekḍeḍ, c'est-à-dire, s tɛerbubt, ad tt-tɛuzzeḍ bac ad trekḍeḍ tameslayt-ik. C'est-à-dire, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Ayla n medden nɛuzz-it, ayla-nneɣ nrekḍ-it. Voilà. Bon, yelha ad tɛuzzeḍ ayla n medden deg wayen yelhan. Mais mačči d taɛrabt, mačči d lislam. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Xaṭer, ẓriɣ nekkini ad ṭṭfeḍ, par exemple, yiwen iḥemmel tamurt-is, enfin, ur yesɛi ara tamurt, wagi d aɛrab, iḥemmel l'Algérie, ad tili palestinienne. Donc, mačči d tamurt-is, ẓer kan belli mačči d tamurt-is. Ma ur iḥemmel ara aqbayli-nni i t-iɛuzzen, parce que mačči nɛuzz-iten kan, xedmen deg-neɣ axeṣṣar, yerna nsusem-asen. Ar ass-a n wussan ur d-ufiɣ ara aqbayli yenɣan aɛrab, à part Aksil. Ḥaca Aksil i yellan d aqbayli yenɣa aɛrab. D aya. Nekkni akk deffir Aksil-agi, d iqezzaben akk iɛerbuben. D ixewwafen iɛerbuben. Ar ass-a n wussan ur d-ufiɣ ara yiwen n wigi meḥsub yettarran iman-nsen akk c'est des leaders, c'est des rebelles, c'est des trucs, hein, nɣan aɛrab. Mais aɛraben nɣan iqbayliyen, wara neqqen encore. Ayɣer? Parce que nekkni di tcemmayt, nekkni diri-yaɣ. Nekkni nettɛuzzu ayla n medden. Ayla n medden toujours nefka-yas leqder, nefka-yas lqima. Ayɣer? Init-iyi-d anwa yesɛan laṣel, ma d nekkni neɣ d nutni? Moi, je parle des Arabes toujours. Est-ce que iɛerbuben-agi sɛan laṣel? Nekk ad d-iniɣ ur sɛin ara. D leɛrur déjà, ur sɛin ara laṣel. Je suis, ḥseb-itt akken i k-yeɛǧeb, racisme neɣ ur ẓriɣ ara, ḥseb-itt akken i k-yeɛǧeb. Xdem-iyi akken i k-yeɛǧeb. Nekkini ur ten-ḥmileɣ ara. Ayɣer ur ten-ḥmileɣ ara? Axaṭer ur d-usin ara ad xedmen yid-neɣ l'égalité. Usan-d ad ɣ-rekḍen, ad ɣ-ččen, wa ɣ-snegren. Kmaṣin s leɛqel, s leɛqel. Ahaw kan après, ahaw, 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 ahaw. Armi d-nufa iman-nneɣ, ččan-aɣ ar iɣes, bien sûr, avec l'intermédiaire n wigi wen-d-nniɣ akka, iqbayliyen-agi, rrexxas-agi, ara yawin ddeɛwessu tameqqraḥant i leɛnaya n teqbaylit. Kan dɣa. Ttweḥḥideɣ di Ṛebbi, amek ara s-kkeɣ i ddunit. Ttweḥḥideɣ di Ṛebbi, amek ara s-kkeɣ i ddunit. Ayla n medden nɛuzz-it, ayla-nneɣ nrekḍ-it, nettnadi talwit. Nettnadi talwit. Ya win inekren laṣel-is. Ya win inekren laṣel-is, amek tettiliḍ? Ya win inekren laṣel-is, amek tettiliḍ? A winna yeččan iles-is, d acu ara d-tiniḍ? Ya winna yeččan iles-is, d acu ara d-tiniḍ? Ya winna yeɣban laṣel-is. Ya winna yeɣban laṣel-is, ileḥḥun deg yiḍ. Ay ihedder izur wudem-is, ay yerna yettɛeggiḍ. Ya winna yeɣban laṣel-is, ay leḥḥun deg yiḍ. Ay ihedder izur wudem-is, yerna yettɛeggiḍ, yerna yettɛeggiḍ. Ttweḥḥideɣ di Ṛebbi, ttweḥḥideɣ di Ṛebbi. Amek ara s-kkeɣ i ddunit, amek ara s-kkeɣ i ddunit? Ttweḥḥideɣ di Ṛebbi, ay amek ara s-kkeɣ i ddunit, amek ara s-kkeɣ i ddunit? Ayla n medden nḥawez-it, ayla n medden nɛuzz-it, ma d ayla-nneɣ nrakeḍ-it, nettnadi talwit, nettnadi talwit, nettnadi talwit. Akka, ina justement, ɣef annect-agi i bɣiɣ ad d-hedreɣ kan cwiya, amek alarmi i nessaweḍ, est-ce que ça vient de l'éducation? Est-ce que d imawlan-nneɣ i ɣ-rebban akka? Est-ce que ça vient de l'école? Amek alarmi nefka lqima i tɛerbubt, nerkeḍ taqbaylit? Nekk aql-i ḥeffḍeɣ taqbaylit avec plaisir. Bon, i lweqt-nni, nekkni zik-nni ur nesɛi ara tamaziɣt-agi, nesɛa tifinaɣ, ur nesɛi ara tamɛemmet, nesɛa tifinaɣ, ketbeɣ tifinaɣ. Tifinaɣ-agi nekteb-itent, nettpaṣi-tent wway-gar-aneɣ irkelli. C'était vraiment un plaisir. Akka tura ketbeɣ tifinaɣ, tuɣac-iw akkagi, ketbeɣ tikwal s tfinaɣ. Xaṭer llan des, amek ara d-iniɣ, des lettres ulac-itent i tṛumit. Am ɣ, par exemple, t, ɣ, c, č, wigi akk ulac-iten i tṛumit. Donc ketbeɣ-ten s tfinaɣ, ketbeɣ-ten, puisque nekkni nesɛa-ten, teẓram akk belli ɣ dagi d r. Dagi aṛumi, ma ak-yini je vais venir, ak-yini je vais venir. Mais bac ad s-tiniḍ, par exemple, Ɣaniya, Ɣaniya, nekkni nettmarki-tt GH, Ɣaniya. Mačči Raniya. Xaṭer, bon, aṛumi ma s-tketbeḍ Raniya, yettaddi-ɣer Ɣaniya. Mais nekkni s teqbaylit nxeddem-itt GH, Ɣaniya. Voilà, donc tameslayt-nneɣ, aṭas les lettres alphabétiques i nesɛa, yella d diɣen, TH, d, yella ḍ. Iṛumyen ur sɛin ara ḍ. Par exemple, ḍ-agi ur sɛin ara, yella č, č, ad ččeɣ. Yella c, yella č, yella c. Wigi akk d imeslayen, meḥsub, i nesɛa nekkni di tmurt taqbaylit. Donc, ay atmaten, bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer, justement, d acu i ɣ-yessawḍen armi nekreh ayla-nneɣ. Cukkteɣ lukan ad nḥemmel ayla-nneɣ, c'est-à-dire acu d ayla-nneɣ? Ad nḥemmel tameslayt-nneɣ déjà, ad nḥemmel taqbaylit, ad nenḥu deg-s, ad nḥemmel akal-nneɣ, tamurt-nneɣ, ma ad nwali yiwen yessefsad, ad t-nqerreɛ, mačči d aferǧ ad nettferriǧ, mačči ad skaren times i tudrin-nneɣ, ad skaren times deg umadaɣ-nneɣ, nekkni ad nettferriǧ, xaṭer ma nettferriǧ, c'est-à-dire nebɣa. Mačči ma nufa yiwen iqelleɛ, yetthuddu lḥaǧa di tmurt taqbaylit, as-nanef, ilaq ad t-nqerreɛ. Xaṭer neqqar-itt akkagi, ad twaliḍ yiwen yettruẓu talampult n trisiti, cfiɣ nekkni taddart, akka, tirbulat, ad nettruẓu tilampulin n trisiti. Netta, ma tettruẓuḍ talampult-nni n ubrid, anwa yeqqimen i ṭṭlam? D keččini kan a gma, mačči d lmir-nni i k-tt-iplasin. Neɣ d Iṛumyen i k-yebnan apuṭu-nni n trisiti ara yeqqimen i ṭṭlam. D kečč kan a gma ara yeqqimen i ṭṭlam. Wellah ar nettruẓu tilampulin n trisiti s tirbulat, rrif deg yexxamen-nneɣ. Alors, imagine-toi, c'est-à-dire nettnadi di ṭṭlam, armi d-yeɣli yiḍ après, ulac apuṭu-nni, ulac, c'est normal, ulac tafat. Est-ce que yelha-yaɣ wannect-nni? Acu ɣ-yessawḍen justement ad nekreh ayla-nneɣ, ur nḥemmel ara ayla-nneɣ? Ad nwali taqcict n medden, par exemple, taqcict n medden tif-itt weltma-k. Weltma-k tif taqcict-nni. Mi a xuya taqcict-nni umi ara tiniḍ bonjour, ha, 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 wala weltma-k-nni, ad ak-d-yini axir ur s-tettarraḍ ara. Pourtant d weltma-k-nni i imelḥen, pourtant d weltma-k-nni i k-iqerben. Mačči d taqcict-nni n medden, tinna tesɛa imawlan ara tt-iḥemmlen, ara tt-iɛuzzen. Mačči d kečč ara tt-iqadren, enfin, mačči d aqader, mačči d kečč meḥsub, amek ara s-qqaren akken i tinna n sselṭan, ara s-irekɛen. Ala, llan imawlan-is, llan win ara tt-yaɣen ad s-irekkeɛ, win, tu vois, mi keččini, rekkeɛ-as i weltma-k-nni. C'est pas moi, amek i qqaren akken s teqbaylit, mačči d rrekɛa i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, c'est-à-dire, essayer de donner un sourire à ta sœur, qui est mieux d'autres femmes. Nekk ttwaliɣ-ten dagi di Fransa, d-iddu d weltma-s, nettat à 10 mètres, nettat s uportable, nettat s uportable ad leḥḥun, ma yemmuger-d akka bɛaḍ teḥdayin akka yessen-itt, ad yeqqim ha, ha, ad yettaḍsa, mačči d win akk i d-yeddan akked weltma-s-nni i yuɣalen. Et pourtant, tin akken i d-yemmuger, bla Rebbi ar weltma-s-nni d lbumba. Ar tin akken i d-yemmuger, d akadavr, catastrophique. U yerna, ha, asurire, din yemɣi-d usurire, niqal ulac akk asurire. Ad s-tiniḍ ixaḍen-as aqemmuc-is. Din yemɣi-d usurire, din, ay ddin n Rebbi Muḥemmed, ay Iqbayliyen, ay kan gaziɣ. Justement, est-ce que c'est l'éducation dɣa ṣṣeḥ i ixedmen akka? Est-ce que c'est l'école algérienne? Est-ce que d nekkni? Est-ce que d ttrebga-nneɣ? Est-ce que, voilà, ad wen-d-rnuɣ kan yiwet n lḥaǧa. Ayɣer ur tneḥḥum ara ar uberrani? Ayen n waygar-nneɣ ad nneḥḥu. Ahan ad ɣ-ttawin Iqbayliyen ar lḥebs. Ayen ur nneḥḥ ara? Pourquoi ur nesɛi ara cette jalousie? Amek aɛerbub ur t-tawiḍ ara lḥebs, nekk ay tawiḍ ar lḥebs? Ayen ur nneqq ara iɛerbuben nekkni? Pourquoi? Ayɣer nutni neqqen-aɣ? Nekkni ur nneqq ara. Pourquoi? Je vous incite pas ad tenɣem. Mais pourquoi nutni neqqen-aɣ am yeqjan, ttarran-aɣ ɣer lḥebs am yeqjan, nekkni on n'arrive pas ad nerr ɣer lḥebs? Et pourtant, je suis sûr et certain, il y a des procureurs kabyles complices, il y a de la police kabyle complice, il y a des gendarmes kabyles complices, iḥreq ddin n Rebbi-nwen. A ccmayet, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren. Amek alarmi? Pourquoi? Amek? À part Aksil, ar ass-a n wussan, ulac win yenɣan aɛrab. Nekkini, je suis prêt, je suis prêt. Je suis prêt ad nɣeɣ iɛerbuben. Je suis prêt. Kra n win yejjinin i teqbaylit, tineslemt, tineslemt-is, je suis prêt à lui couper la gorge. U yerna ad ferḥeɣ, ad ttaḍsaɣ. Je vous jure. Xaṭer mačči akkagi. Ilaq ad nesɛu ciṭuḥ n nnif, ad nesɛu ciṭuḥ n, winna, ciṭuḥ n tneɣnant-nni. Je vous incite pas à faire ayagi d-qqareɣ akka. Nekk zemreɣ ad xedmeɣ, nekk, je parle de moi. Je suis capable. Parce que, à part Aksil, ar ass-a n wussan, ulac wi ixedmen am Aksil. Ulac. Ulac. Ad nettak imgerḍen-nneɣ, soit ad k-yezlu, soit ad k-d-ixdem azaglu. Ha-t-an acu nerbeḥ ar iɛerbuben. Ar ass-a n wussan, efk amgerḍ-ik d azaglu, efk amgerḍ-ik ad k-yezlu, efk amgerḍ-ik d azaglu, efk amgerḍ-ik ad k-yezlu. Yerna aql-aɣ nettsusu. Ɛebbi u rkeb. Bla Rebbi ar d aserdun n xali Ɛmer. Ɛebbi u rkeb. Kullec baṭel. Donc, ay atmaten, ǧeɛleɣ, ilaq ad d-naki ciṭuḥ. Ilaq ad d-naki ciṭuḥ. Amek ara d-naki? Ilaq ula d nekkni ad nessexwef, ula d nekkni ad nessagad. Yerna ttagaden-aɣ réellement. Ttagaden-aɣ, akka ɛeryan, ttagaden-aɣ. Ifassen-aɣ d ilmawen yerna ttagaden-aɣ. Nutni s leslaḥ, s lesyuf, s ssiɛqa, s Leqran, s ddin Muḥemmed, qqaren Rebbi yenna-d nɣet Leqbayel, Leqran ak-iqqar, wen-iqqar nɣet Leqbayel, taɛrabt wen-teqqar nɣet Leqbayel, ur ttagaden ara akk. Mi nekkni, ulac. Guma nefhem, guma nemsefham wway-gar-aneɣ, c'est normal. Ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad nexdem. Ad nuɣal ar taɣect-nni Lwennas. Nekkni s Leqbayel, nekreh tid ttqerḥen, d tuffɣa leɛqel deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Yiwwas mi ara neddukel, idurar ad mrimsen, tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel, ad nekkes azaglu yeṭṭfen. Ad nuɣal ar tagi, c'est vrai, hein? Pourquoi ur neddukul ara? Ayɣer? D acu i s-d-nekkes i tdukli? Acu d-nessukkes i tdukli? Alammi ɣ-itbeɛ Faruq. D acu d-nessukkes i tdukli alammi ɣ-itbeɛ Faruq? Alammi yuɣ daxel n idammen-nneɣ, yuɣ Faruq. Ma txeẓẓreḍ aqbayli, ad txeẓẓreḍ s yir tamuɣli. Ma temmugreḍ-t-id s yir tamuɣli, axaṭer ula d netta kif kif. Iyyaw ad nṣefḍet akk ayen iɛeddan, mi anwa ixedmen akka? Les anciens, mačči d les jeunes-agi n wagar-asen, j'espère. Sɛan lemḥibba, sɛan l'amitié gar-asen, ad ttemɛawanen. Mačči am nekni zik. Ma tesɛiḍ weltma-k temleḥ, ad k-ḥemmlen, ma tesɛiḍ iṣurdiyen ad k-ḥemmlen, ma ulac bla Rebbi ad k-rekḍen. Hada d Iqbayliyen, d tagi i d la règle des Kabyles. Di taddart, ma yella temleḥ weltma-k, ad k-qqaren akk a Si Ḥmed. Neɣ temleḥ yemma-k, a Si Ḥmed. Ma tesɛiḍ iṣurdiyen, ad k-qqaren akk a Si Ḥmed. Ma yella d igellil i telliḍ, wellah ar d ad tettwarekḍeḍ. Wellah ar kem-ḥeqqen, d amḥaq. Inna ddin a Rebbi-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Awa ara d-déclenchiɣ déjà lxaṭer-nwen. Tanemmirt-nwen.